Birakno jotono ang koikha, birakno jotono ang koikha, wngkha. Loge loge no ano sakha khe, teisa wngkha mung ko. Hwnkhe loge loge miya phuru ni action wngkha mung. Hwnkhe, ha? Are call khlai ba ang to nirok no kaisa twi tongya ble. Ha, ano maya khe si, tei aro prithibi koi borok kwrwi phu. Atharbala tei kunu borok kwrwi de. Oro party ni khe kunu borok kwrwi de. Oro si chini mamla se problem ni de. Hai Rampodo no phone khlai maliya khe maliya ble hi tongo. Nangkha khe bini nang sajak ble bike bai rohoi pas roho de, sar ho de hinwi na. Onyo somoi jemon temon haya saya wngphuru jani Rampodo no muitok khlai di hinwi na. Chaphra nungphra ang samung nangya. Kintu omo hai hai bwrwi ano nirok muitok ma di ang bar bar sao. Oro phaiwi si loge si nirokni chaya hi food bai si hoi rojak mano si oro tham ko nok tangroi ma nai honai si nini parani borok si tong ble. Ha? Tana are tai siyang nai lebo si si naituk tongo. Oro niyok Jiten Chaudhary phai sabai bro. Nirok ano party hongnai. Thango oro smart nai hobai dolo. Dolo to tong do sala. Ha? Tai SDPO, SDM, SDF borok alochona madhyome borok siddhanto khai, churanto siddhanto khai, o jagao eviction khaila ucched khaikha. Khaimani pore borok nok kwbaio bo tabok bo o nokni kophloi thangya khe hasongo phaiyo khe khaiwi chini lukuni borok 150 theke 200 poribar borok oro jagao samung khaini thangkhe butharani sutharani bo hai ostro sostro ramdarok twi bibinno ostro baireni omorok twi phaiwi siniya borok baireni omo Islamic rokno jihadi rokno tobowi oro thuro phaiwi onek kisu sorojontro khai tongo. Mono chwng police prosason SP sainthan chwng petition bo roi tongo. Tabok chini samung khaiyani onek kisu disturb nang tongo ha. O jaga ban porjonto a thung khuksai roin paijak laikha. 2 koti 65 lokho takani je project mani oro phosol pholon kaijak thung dongso khai rwjak laikha. Emon bagwi chwng yago aino violate khaiya kho tabok jora twi, kintu borok chini upor violate khaiwi tini oro jaga je rasta oborot ma khaimani ortho wngkha. Miya phoro chini Rayo Khama lukuni Indrohori Jamatia, boni bupha bumung Broja Gobindo Jamatia, late bo Udaipur ni office ni samung khaiwi boni nogo phirok phai phiro chini project ni simna Bon Kumari ganaro borok Musulman rok prai 13-14 jon motom bolongo gera ut khai borok chupa achogwi kasui tok lai ahoto khai yak bai yaphung bai swbai tok rokha. Haini mang bono obilombe bono oti sottoni greptar khailang thwngwi tini o lango oborot khaijakha, hwnkhe tini police prosason bo gosai nakha. Borokno greptar khainai, borokno ei kom somoini bising greptar khaini borok bo omo khaikha. Tei kaisa demand tongo, o jagao tabok borok bachai thangya kho khe sochorochor aro jagao project bisingo tongkha borokno bo haino DM saheb, SP saheb, DFO saheb borokno onurodh khainai. O mono o je ar jaga illegal occupied Bangladeshi Musulman rok oro je amo beaini babe dokhol khai tong phai mano, bono eviction khai rohor lang tong hi bono bo ang tei ahoban tongo. Bono borok kisu somoini bisingo no borok bono samung chari lang tong. Duibar jahai hai notice rwjak phila ham borok omo karbai wng phinai kho. Pura borokno nok no swbai ekdum truck o dawi huk sai tlang ya sa omo thang yang nai. Karon borok illegal babe je khai phaimani bo beaini wng tong la. Songbidhan ni rule, Supreme Court ni rule, High Court ni rule, District Court ni rule bono o Musulman rok oroni Islamic sat poribar Musulman mane ya, bo ki songbidhan mane ya no khe tma hun desh ni borok deshdrohi hun, o deshdrohi no bono oti sotto greptar kari jail o dani lang twi bono chwng tini rasta oborot khaio. Tei kaisa sir swngmung khe taisingo to je utpat lai tongphuru chwng nukha je o amchaini MLA borom gwnang Rampodo sir bo phai sok phaijak, bo le tini no o utpat tongmani lahar kasomani twi le bom hai message roi kwlang thang. Bobo haino police prosasono bobo sai kwlang thang ha, daiti daiti oti sotto je sotro Islamic gusamo jihadi rokno tini oro rowi chowi borno thik mote amo jelo daning thing bobo sai kwlang ha, hwnkhe police prosason upor chwng ta opekha borokno rowi soklai ning thing. Duita point tongo o jaga oroni je bachai thangya kho nok tongkho Musulman rok, nok tha nok bwrwi tongkho, tei bo kwtal masa mangni haphai bono kaha khe ruksai roho phiya hwnkhe proyojone hai tei waisa phano kasowani chini bai dongnai. Omo sudu omo ya jaga jaga o chini sara Tripura o ADC area bisingo reserve forest bai khas land jaga o Bangladeshi Islamic Guspek implementation Islamic Musulman rok borok phai reserve jaga o achogwi tini borok chini chathai chini nungthai chini bobishono nok tangthaino borok sei prewi dokhol khai tongmano. Boni bangbo chwng ta andolon khainai o ADC area bisini reserve forest bai khas land no Islamic rokno bukhlaiwi borok jaga tongkhanai tongkha rw lang thung. Chini ha achaima ha, chini tongmani ha, chini chathai ha, chini jonmobhumi ha chwngno mukto ma rwnai borok. Bono demand tongnai, tabu tongnai, sudu omo ya tei bomo cholai tongnai joto obdi ADC area bising reserve forest ni Islamic guspek rokno omo Musulman rokno jodi bukhlai bai asa boni andolon bo cholai tongnai.